batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Number one, all Rohingya subscribe gori báiyain, bekkúnore motorottú salam. Yián to ekkán hóbor tuli diyum. Mondur adde Busidongor hóbor iriya. Tini ton miliyaré lekké de hóbor. Ehón Mondu adde Busidongor mazé ziín Rohingya ókkole, Rohingya ókkolor zaga adde asé, halisar guda. Híinoré Moge tíng gori felaiyaré alcác Rohingyare goittó no di Mogore goribolla buliyaré order di felaiyé de, endilla ekkán hóbor. Toi yián hóboror mazé ottún Gonzingor mazé lekké de, Mondur Keraingot de asé ziín Rohingya giya ókkol asé, letamma ókkol asé, hítarar zaga zobinoré Mogore goittó diyé buli hoiyaré ottú Gonzing lekké no. Toi aijja 21 tarik Julai 2025. Toi ar nisottú ar ki lekkér buli hoilé, Arkanor Mondur Keraingor mazé asé ziín Rohingya fara ókkol asé, beca beci Miyafiya fara ókkol, Rohingya ókkolore de asé, farar manúic ókkolore de asé, Mogor bagiye asár loiyaré baza asé buli hoiyaré, bout dilla duk hocto diyaré, decóttu nela di felaiyaré, héçiyar farar maincé fainsain goré diyé, zaga zobinoré, adde asé, tito hoilé de asé, ek gas gusra lagai di, gas bari jak gori diya, adde asé bozung kang, isa masor guda, ei tíng gori felaiyaré ehón ek hain Mogore de asé, goittó diyé buli hoiyaré lekké, Mogore de asé aró ki diyé goribolla buliyaré, alcác goribolla buliyaré, alor gari ókkol diyé, adde asé, dánor bis ókkol diyé buli hoiyaré hóbor yiánor mazé lekkér. Bekkúnore de asé, alcác goribolla Mogore ezazot di felaiyé buli hoiyaré, héçiyar farar maincé Mondu Daily Newsore lekké, hoiyé buli hoiyaré yiánor mazé lekké. Te aró eçattú ki lekkér buli hoilé, Busidongor mazé héndilla háli zaga ókkol asé de, híinoré yó de asé, zabba king hoóre giya dán lagaito hoiyé, ar de asé, oinno oinno ziín alcác gori fari diya, keti wagera gori fare, híin goittó diyé buli hoiyaré de asé, Busidongor mazé ziín háli zaga ókkol asé, híinor mazé de asé alcác goribolla buliyaré, Mogore order di felaiyé buli hoiyaré, Moge de asé, pablik Mog ókkolore de asé héndilla order di diri, hítarare de asé aró ki der, thoppain fire, miuzi fire, ítarare hóde oinno tiañ foicá loiyaré de asé modot gorer, ar de asé miuzi bisek giya ókkol goriya, sabiyo goribolla, keti odora lagaibolla híinor dana wagera yó der. Toi letun sek, ar de asé alor gari yó der buli Mogore. Mogore ar de asé, Samma hítarare goittó diyé buli hoiyaré lekké. Te Rohingya ókkolore de asé attin balazuri goriyaré pecak, balazuri goriyaré duñra diyaré Rohingya fara 40cánor, Rohingya fara 40cánor mazé asé, Mogore niya cápire buli Mogore de asé, Rohingya farar mazé ehón Mog ókkolore gór banibolla yó ezazot di félaiye. Zettór mazé Ruáingga ókkol nái, Ruáingga farar mazé, Mog ókkol ítara oinno oinno zagattún aniyaré fara bani der buli hoiyaré leikké hóbor. Eror mazé aró ki leikké buli hoilé, ekka limur gori giya, Mog ókkolore de asé, ere amottú leikké de asé, ထူယန်စိုက်ပျိုးခင်း နေတာကို ဒေသခံ ရိုဟင်ဂျာ အသိုက်အဝန်းကိုတော့ ဆိုကြပါတယ်။ Óde Mogore de asé, fucá hori loti, asé asé, giya al các goríbolla dán utti, ar de asé kéti wagera goríbolla de asé, danar bis utti bekkún Mogore diyaré de asé, Rohingya zagar mazé goittó buli hoiyaré de asé, hédiyar maincé hoiyé buli hoór. Eggúa ugure Rohingya လူမျိုးတွေပိုင်တဲ့ လယ်မြေတွေမှာ ရခိုင်လူမျိုးကို လယ်ယာစိုက်ပျိုးခိုင်းနေတာဟာ လူမျိုးကြားမှာ hóde endilla de asé, Rohingya ókkolor zagar mazé de asé, Mogore al các goittó de, Rohingya zaga zobinor mazé de asé, Mogore al các goittó de dihín de asé, zat duwar bútore de asé, aró hoijja hondol beci óibolla, e zatore ze de no faribólla, héndilla gorór buli hoiyaré de asé, hédiyar maincé zin Rohingya ókkol asé, híine hoiyé buli hoór. Ar de asé phone line, internet line dile, mici timare လူမျိုး နှစ်မျိုးကြားမှာ Facebook abe. Telefon line ar de internet line nái de héçe honikka de asé hóbor ino foóñsai no farer. Toi zat din uore de asé, ítara zat forok goríyaré gorór buli hoiyaré de asé, hintu maincé hoiyé buli hoiyaré, midiyaye hoór, Rohingya diyaré tadiya, Cin လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်, Rohingya ókkol hoóde híin hoóde ya 3 lomboror mazé asé genocide gorédde yián dahá zar buli hoódde riya, Moge de asé 3 lombor genocide ókkol gorédde foila goijjé amotto. Myanmar military ar motto de asé, 2024 or mazé ar motto Moge goijjé, ya ar motto de asé, zaga zobinor mazé al các goittó no de híinor mazé ya 3 lombor genocide, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု gorér buli hoódde riya, genocide gorér buli hoiyé de. Arkanor mazé hoóde to 300 UAV egiye ga. Toi Arkanor mazé hoóde, saái suti ar de asé iín, Moge de asé gorér buli hoiyaré de asé, hintu Busidongor manúic uggúa giyaré midiyaré hoiyé buli hoiyaré de asé. Ar Busidongor ဒေသခံတဦးက ဘူးသီးတောင်အကျဉ်းထောင်အနီးမှာ ဒေသခံတွေပိုင်တဲ့ လယ်ကွက်တွေမှာ ဖိအားပေးပြီး ဖယ်ရှား Busidongor ziyól hána dhákiyo bóle, Rohingya ókkol asé de, hítararé bola zori gorí híntun, zagattún lori zaibolla buli ar order diye, Rohingya လူမျိုး ဒေသခံတွေ ပိုင်ဆိုင်တဲ့ ကျေးရွာတွေမှာ လယ်ကွက်တွေမှာလည်း Rohingya ókkolor ziyólor hañsor mazé dháke asé de Rohingya ókkolore híntun zaitó hoiyé de asé héçe, zaga zobin asé de, híinoré yó bóle, Mogore al các goríbolla de asé, Moge order di félaiye buli hoiyaré lekér. Toi ere Rohingya ဒေသခံတွေကို လုပ်ကိုင်စားသောက်ခွင့် မပြုဘူးလေ။ Rohingya ókkolore de hoóde goittó no der kessú. Toi iín de asé ítara zendilla age, Simangin, gelle háli, ere hóbor mazé giya mazé video uggúa aní diya, zendilla Simangin goijjé. Híin endilla gorédde dahá zadde riya, buzíre, မြန်မာ အမျိုးသမီးတဦးကတဲ့ ကျမတို့ကို ရိုဟင်ဂျာတွေကိုတဲ့ မြို့ပြင် လုပ်စားလို့ရတဲ့ နေရာတွေကိုလည်း သွားခွင့်ပြု။ Abar hintu Rohingyar maiyafua uggúa ki hoór buli hoilé Busidongottún. Añáráre hoóde, townor baár kúle zaitó no der, ziyán mazé Rohingya ókkolore hodún mazé raikké, híyan mazé ítara nozorbandi gorí raikké diriya, oinno zagat zaitó no der buli hoiyaré de asé, héndilla gorí hintu maiyafua uggúa hoiyé buli hoi leikké. Yadi Allai fide toi tokkuiya ga pi toi giya mazé biyaram, biyaram mazé de asé, bodila biyaram ókkol de asé, Rohingya ókkol de asé, héçe fes gora forer, ar de asé fucá nái de híyanolla buli aró Rohingya ókkol de asé, bout musibot foijjé, ei sein, saibin ui hoóde, ei sein thain goríbolla de asé, Fucá maka accán piyaz mimi fiyu fansi ji. Óde bout dilla bana ókkol daháiyore Rohingya ókkolore de asé, dórer, de asé zulum ókkol gorér buli hoiyóre leikké Busidongottún. Allah tu bi mondo miu mabbai ma are tum ju. Koi male de tanga Rohingya pansainde lei mi miya buzun kani bi. Mondur uttore dere diyan tumfu asé, hédiye de asé Rohingya ókkolor zaga zobinor mazé yó adde asé, Bisa masor budari yó asé. Moge bekkún tin gori félaiye, ekkán lungi uthi gori losa gun tulari hode Mogore gottó diye buli, Tumfurore eriya Rohingya ye zin pansaine gore, guda ókkol, zaga ókkol, hinda asé bekkún Mogore di félaiye buli hoiyóre yó leikké, ekkán lungi uthi gore kun sebiyo khan de, ekkán lungi uthi gore losa ni jahim bekkún hode Mog ókkolore gore. Mi bo ani to wen jin shi Rohingya ri gore. Pande le mi gore. Rohingya le tama ri gore tun yan sebiyo gun. Yani jati abar hode e Mondur thonor ato asé zin ókkol bole, Rohingya ókkole zaga zobin asé, hín ókkol gottó der bole, Mondur uttore asé de, hínore gottó no der. Thonor mazé asé de, hín itara, honekkán midiyar muntu furi uçiyóre thonor hasar manúcore bole gottó der. E gale Rohingya ri painde, tidori gore ko, to Rohingya ókkol de asé, gas gusore lagai di, hínor mazé hínore de asé, Moge de asé, bekkún haçi haçi roi jere de asé, Bangla fe dore pusan de Bangladecor mazé de fáñsai der. Ozu kandi gore losa ni jare le shi, Mondo miu male Rohingya pansaine, shi niti re, lenne aku bi metiya losa, hode Rohingya ókkolor zaga zobinore hode atiyar bol daháiyore, Moge, lefelar Moge de asé, oinno Mog bagiye de asé, oinno Mogore de diriya, pablik Mogore, asa hususui, kanya biyere, thambiya mazé hode asar liyare baza asas buli horiya de asé, Rohingya ókkolore de asé, bodila duk der buli hoiyore. Hóbor yián mazé lekí diriya. Toi fori zana de bái, endu fori sao. Toi inda asé Moge itara zendilla ludo mazé TPO goijjé wa. Rohingya ókkole de asé zaga zobin pansaine gori no faribo en hoiyore. Inot de yaha Mogor bagiye de asé gori aiyé de daha zar de eriya in asé nomuna ókkole. Assalamu alaikum.